Hindustanor mazé ekkán wakiya lekédde báiyain, zará awam, zará Kuran fori no zano, itarár sombonde Kuranoré muhábbot goijjé de ekkán wakiya. Hindustanor mazé beci derir zomana no, Maulana Toki Usmani damat barakatuhume lekédde nizor kútubator mazé, Hindustanor mazé eén ekkán zaga asé bóle, gaiya zaga, ziyánor mazé uggúa moulovi sáb nái. Ettefak se uggúa manúic mara giyé. Zaga yíanor mazé manúicoré jonaza foraibólla uggúa moulovi sáb tuwai no far. Toh keén goijjé? Dóro yór mazé moijjé, dóro yór mazé uggúa moulovi sáb nái. Manúicoré áitta bori nizaiyóre, ó Fanbazar ruçor mazé niyói, toónor mazé niyói, rastattú acá zaba gorédde honó moulovi sáb fana saibólla, jonazagán foraibólla. Añí hotá buzá faijjí né ze? Niyé. Gónta, 2 gónta intezar goitté, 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 tarfore uggúa sairkól loi zadde uggúa moulovi sáb lof faiyé bóle. Moulovi sábore hoódde, "Bái, aññí, ó bái, añáráttu jonaza foraibólla uggúa moulovi sáb nái de, óna, añárar jonazagán forai de óna." Ibáye hoódde, "Añáttu ofisor thaim hañsáiye, 9ta baze añár ofis, ya 8ta 40 minit óiye, añáttu 20 minit asé de." Hoódde, "Tui no laibo, óna, añárar ekká jonazagán forai do. Añára honíkiye sura kerat no zani, dua no zani, jonaza keéngorí fora de no zani, e manúicoré dofon gorí no faridde bái, Allar waste ekká nomazgán forai do na." Beci esarar goijjé re nomaz forai diyé. Ya hoódde, "Huzur, one nomaz foraile ki óibo? One ekká dofon nan gorai do na, ibáre hoóñikka gorí dofon gora de yíano no zani." Dóro holot baijjé moulovi sáb. Dofon goraitó giyé, dofon dofon goríyore ofisor mazé giyé. Ofisor mazé ekkán kaád dahá no foribó, no mater. Kaád ekkán no lage. Saádde kaád dahái gólibolla kaád neelai, saádde kaád nái. Ó Allah, kaád hoçé giyé hone óibo? Rasta zentú zentú giyé, fura rasta háñçi háñçi aiccé. Kaád tuwai no fa. Maiyitor górot giyé, kaád tuwai no fa. Jonaza hálat giyé, kaád tuwai no fa. Ahér manúic ólore hoódde, "Ó báiyain, añár soñri kensel ói zaiboi. Añáttu hobor kuriyóre hobor cek gorá foribó." Ahér manúic ól mojbur óiyoré íbar kaád, íba ekkán dhoóñr ehsáni goijjé, en hoóiyoré íba kobor kura cúru goijjé báiye. Manúic óle kobor kuitté, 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 kobor kura cúru óiye dé éçe onekkán kúcbu ókkol dar. Zeto beci kurér, eto beci kúcbu, zeto beci kurér, eto beci kúcbu. Ó Allah, ebbe maiyitor gal loi bazaiyóre íbar kaáttán faiyé, maiyitor sairó háttun mone házar házar dhílla hána gula gala ókkol furaiya. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Manúic íba taajjubot fori giyói, ó Allah, endilla awam manúic. Sura kerat no zane de gaiya zagar gaiya manúic. Uggúa farar mazé moulovi sáb nái, háfez sáb nái. Íbar ebosta kella? Górot giyé, góror mazé uggúa juwan zerfua asé. Moulovi sábe zaiyóre fusár loiyé, "Tuáñr bafe ki amol goittó hoó? Aijjó iín no hoór?" Hoódde, "Añár bafe kessú no goittó. Nomás dua no foittó. Ham goittó dine din bór, cómo faile foittó, cómo no faile no faittó." "Toi ki goittó?" Hoódde, "Kessú no goittó, góror ham goittó." Hoité, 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 hoódde ekkán hotá monot uiththé, zerfuaye hoódde. Hoódde ki? Hoódde bafe, añár abba zane, ratiya gúm zaibár cómot de ekkán ham goittó. Hoódde ki? Hoódde ó masar mazé uwá, éçe ki uggúa dahá zadde hala mikká, nam no zaner, en alem ulama nái de dec de uwá. Hoódde ó hala mikká uggúa dahá zadde uwá, íba lamaitó añár bafe. Lamaiyóre Híba melito. Meliyóre éçe oñl háñçai háñçai, oñl háñçai háñçai háñdito. Eddúr deikké añár baforé. Moloi sáb ibá zaiyóre saádde, ibá ki saádde, ibá Kuran Córif. Subhanallahi wa bihamdihi. Bafe háñdi biccót hoitó de bóle, "Ó Allah, awamor nosolottú tui añáre awam banaiyós. Aññí tor kalam ibá fori nozanír. Fori nozanír, nozanír eri. Cúru cúru oñl háñça háñçaiyóre Kuran Córifor fore fan gorí bana ektiyar goijjí de Allah, tui ekká añár gunáre maf gossá na?" Hoi bóle háñdito. Báiyain, e awam manúic ibá zibonor mazé ekká Kuran Córif noforé, fañs októ nomaz thaimor fori nofaré, cúde Kuran Córiforé muhábbot goijjé de, Kuran Córiforé cúru cúru oñl háñçai háñçai háñde de, Allaye manúic ibáre jonnotor fáisala goijjé, alhamdulillah. Kuran ekká ekká kimoti né beci kimoti? Beci kimoti báiyain. Allah pak subhanahu wa taala añáráre Kuranore kodor goríbolla beggúnore toufik ata formok. Báiyain, Kuran ibá kalamul muluki mulukul kalam. Baccá ókkolor hotá, hotár baccá. Baccá ókkolor hotá, hotár baccá. Mazir hotá aam maincóttu no dhoóñr óibo. Abar héd mazir hotá arekká dhoóñr óibo. Ciyarmanor hotá arekká dhoóñr óibo. Abar siyasir hotá arekká dhoóñr óibo. Tiripor arasir hotá arekká dhoóñr óibo. Zaite zaite ministar, endilla montiri, zaite zaite fodán montiri, zeto dhoóñr óibo, hotá yó dhoóñr óibo, no óibo báiyain? No mater uá. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allattún ar bodda honó kiyé nái, Allar hotáttún ar bodda honó hotá nái. Etolla Allah pak subhanahu wa taala Kuranore kodor goríbolla añára beggúnore toufik ata formok. Aziya Cófiulla Mazir báiyor hoto kúc kismot, tar góror mazé aziya uggúa fua, gura uggúa fua háfez óiye de. Báiyain, Allah pak subhanahu wa taala asán gorí diyé de báiyain. Agor zobanar mazé Touratore honíkiye yad gorí to, honíkiye yad gorí no faitto, Injilore honíkiye yad gorí no faitto, Zoburore yad gorí no faitto. Allah pak subhanahu wa taala Kuranor সম্বন্ধে ki hoór? ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Añí Kuranore asán gorí di manúicolla, manúicor sinar mazé añí Kuranore zoma goijjí. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah pak subhanahu wa taala Tourator honókkan garanti no lo, Zoburor honókkan garanti no lo, Injilor honókkan garanti no lo, kintu Kuranor garanti loiye, Kuranor hefazotor garanti loiye. Báiyain, Kuranor hefazot Allaye aiyóre honó militeri de farai, fulic de farai, ref de farai, armi de farai, ere Kuranore sólibo de no báiyain. E Kuranore sólibo de endilla gura gura masum bacca ókkolor sinar maiddome, e Kuranore hefazot goribo de hafez ólor sinar maiddome, rejalullar sinar maiddome, Allar banda ólor hafeze Kuranor sinar maiddome Kuranore Allaye hefazot goribo hoi zimma loiye de. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allattú zehón banda ólor sinar mazé rakí rakí hefazot gora forer, Allaye Kuranore asán gori diba lage. Bái, tuñí Kuran Córifor ek siyara, ek siyarar mazé 20 fistá, endilla uggúa Ingirazi kitafor 20 fistá yad goríyore 8 mac, adá mac rakí faron saide. Kuran Córifor hafez óle 114 wá sura, edún ayat, 6666 wá ayat, 30 fara Kuran Córif mukhosto gorí ó báiyain hayat bor rakédde, yián Allar Kuranor mojeza óne no báiyain? Allah pak subhanahu wa taala añárar Kuranor kodor goríbolla beggúnore toufik ata formok. Báiyain, Kuran ibá añárar uruj ar zowalor meyar. E Kuranore kodor goijjum, arcó mualla foijjonto añárar dam bari zaiboi. Kuranore nakodori goijjum, Aijja rifuzir dhála loi añárattún endilla fote fote gura foribó añárattún. Thík ki né? Hoó se báiyain, hoó se thík, thík ónora hotá yián soó. Hotá yián, ki hoó de ze Kuranore kodor goijjúm, añárattú arcór mualla foijjonto foóñsiyum goi. Ar zodi Kuranore na kodor goijjí de óile, añárattú rifuzir dhéla loiyóre, 1300 sel loiyóre, 100 tel loiyóre rasta rasta gura foribó. Allah pak subhanahu wa taala añárar Kuranore kodor goríbolla beggúnore toufik ata formok. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozorot Umar bin Khattab roziyallahu anhu rewayat gorer, hoó de Allah pak subhanahu wa taala kessú koumore Kuranore kodor goronor dara, Kuranore ehteram goronor dara, Kuranore izzot goronor dara kessú koumore arcó mualla foijjonto or mikká tulibo, ar kessú koumore em mikká tahatos sara foijjonto foóñsai dibo. Nauzubillah. وہ زمانے میں معزز تھے حامل قرآن ہو کر، اور ہم خوار ہوئے ہیں تارک قرآن ہو کر۔ Allar nobir zobanat, Hozorot Umoror zobanat, Hozorot Siddik Akboror zobanat, fura duniyar maze hókumot goijje, Kuranore maniyóre, Kuran Mojid amol goriyóre báiyain. Aijja añára eto nise lami giyói, Kuranore ehteram no goronor dara, Kuran Mojid amol no goronor dara, Allah pak subhanahu wa taala ei ekbale hoó de, وہ زمانے میں معزز تھے حامل قرآن ہو کر، اور ہم خوار ہوئے ہیں تارک قرآن ہو کر۔ Allah pak subhanahu wa taala Kuranore kodor goríbolla añára beggúnore toufik ata formok. Yá añára ki hoibar na báiyain? Miçá sundi. Moza moza ziyán asé yían mani de. Zuttán zuttán mani de. Bezuttán no mani to añára. Allah pak subhanahu wa taala Kuranor maze formar, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. Ó mor banda musolman, morotfuain, maiyafuain, Allah pak subhanahu wa taala formar, tuáñra Kuranor kessú oncóre manor, kessú oncóre no manor, zute zute háçe de ziyán ziyán gom gom lage, yíanor maze tuáñra añáre manor, ar Kuranore manor, ar zute zute no manor de yían ziyán tuáñttú no háçer, yíanore tuáñra no manor. Allah pak subhanahu wa taala formar de, فما جزاء إلا خزي في الحياة الدنيا. Zetará Kuran Córifor kessú oncóre manibo, kessú oncóre no manibo, manúic ín duniyar maze yó lancito óibo, ahérator maze lancito óibo. Manúic ín duniyar maze beizzot óibo, ahérator maze beizzot óibo. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore Kuran Mojid amol goríbolla beggúnore toufik ata. 10 nizor egana gucthír bútore, nizor górolar bútore zará jahannam wajib ói giyói, héndilla 10 maincóre manúic íba sufaric gorí jonnotor maze dahól gorí faribó. Alhamdulillah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن ألبس والداه تاجا من نور يوم القيامة. Allah pak subhanahu wa taala formar, ze hono uggwá fua Kuran Córif foribó, hoó de manúic íbar maa bafore, Kuranor hafezor maa bafore, kiyamotor din nizor maa bafore en uggwá nuror taj finaibo, ضوءه أحسن من ضوء الشمس. Íbar for óile belor forottún aró beci cúndor óibo. Allah pak subhanahu wa taala Kuranore kodor goríbolla nizor fuaindóre yó nila, aijja Cófullah Mazir fuar dóilla nizor fuaindóre yó hafeze Kuran bonibolla, banaibolla beggúnore toufik nosib formok. Ó báiyain, ekkán baiththá maze añí onoráre hotá hoói di, e Kuran loi baijjé, fottíkkan jinisor jinis baijjé, dam baijjé, baijjé no faré báiyain? Hás gorí muúntu aiyér de añárar Romzan mac, e Kuran loi baijjé de, Romzan macor dam baijjé de, one no? Yá, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamottú báiyain accíl de hoówa? No mater, 11 bái accíl, hoówa bái accíl? 11 bái accíl. ekzonor wosila loiyóre 11 báiyor gunáre Allaye maf gorí diyé. Romzan mac uggúa macor wosila loiyóre Allah pak subhanahu wa taala 11 macor gunáre Allaye maf gorí diba laibo. Etolla añára ei Romzan macor kimot baijjé dé Kuran loi baza. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Kuran Córifor kimot, Kuran Córifor loi bazonor duara Romzan macor kodor baijjé báiyain, ze Romzan macor maze ruza dóredde óile Allah pak subhanahu wa taala manúic íbar agor fisor gunáre maf gorí diba laibo, alhamdulillah. Ze maincé niki Romzanor etekaf, ze maincé niki Romzanor tarabir nomazore ada goríbo, من صام رمضان إيمانا واحتسابا، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. Romzanor ruzare dóribo, tarabir nomazore ada goríbo, Lailatul Kodoror kodor goríbo, manúic íbar agor fisor gunáre maf gorí diba laibo, alhamdulillah. Báiyain, Romzanor kodor gorí faijjum né, incállah? Romzan macore Allar woli ólore bosór tiya ki hoó de asé, entezar goittó. 6 mac foijjonto Romzan aibólla dua goittó, ar 6 mac foijjonto Romzan macore kobul goríbolla Allaye dua goittó, báiyain. Hotá buzí faijjó né? Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame 2 mac agorotí entezar goittó. Ho mac loti? No mater. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجب قال: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Nobi Romzan mac 2 mac agottú loti báiyain entezar goittó de. Héndilla Romzan macor añára ar beci din nái, 27 din asé de báiyain. Añára Romzan macore zeéngoríyore estekbal gora fore, éngorí fariyum né no fariyum, incállah? Ze niki Romzan macor nizor gunáre maf gorí no fare, manúic íbattún ar fáça koillan nái. Ze manúic niki Romzan macor maze nizor gunáre maf gorí no fare, manúic íbattún ar bodkismot de, manúic íbattún ar fáça koillan honikka nái. Etolla báiyain, añára Romzan macor maze beci beci ebadot goijjum, telawot goijjum, nizor gunáre maf goráibolla cesta goijjum. Romodonor maze fañssúa horof asé, rattú morot bóle rahmot ilahi, Romodonor mimottú morot óile bóle, Romodonor mimottú morot óile ze honikka Romzanor ruza dóribo, Allah pak subhanahu wa taala manúic íbar gunáre maf gorí diba laibo, magfirot murad. Romodonor duhatottú morot óile domanot ilahi, domanot ilahi mane ze maincé niki Romzanor ruzare dóribo, Allah pak subhanahu wa taala jonnotor maze dahól goríbolla Allah pak nize zimma ói zaiboi. الصوم لي وأنا أجزي به، وفي رواية: الصوم لي وأنا أجزى به. Romzanor bodola añí Allaye nize diyum, Romzanor bodola añí nize Allah ói zaiyum boi. Allah pak subhanahu wa taala añárare Romzanor kodor goríbolla, Romodonot rahmot ilahi, Romodonor magfirot ilahi, Romodonor domanot ilahi, Romodonor alifottún ulfot ilahi, Romodonottún nur ilahi. Fañssán jinisor dhoóñr dhoóñr lafor mikká icára goríyore Romodonor nam diyé de báiyain. Etolla añára Romzanor kodor goijjum né no goijjum, incállah? Etolla añára fottíggua añára azmo gorí, Romzan aibór agottú zodi dhak mare, يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Ói bála goríya, bála goríya, ebadot goríya, aró beci beci goró, burai goríya, bondo gorí felo buraire, dhak mare báiyain. Etolla bóli báiyain, añára ki hoó de asé, añára zeddúr fari ebadot beci beci goríbolla cesta goijjum. Farim né ze, incállah? إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما توفيق. Bohíl, bohíl, siting, batfar, ó manúicottún aró dhoóñr bohíl ar nái, zibár muúntun aññí nobir nam dóri baade, fura duniyair mazé Allah baade nobittún aró boro muhsin ar nái. Nizor maa baf, nizor fuain cáin, nizor zedún egana gucthí asé, beggúnottún aró boro muhsin Allah baade honnúa báiyain? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Aññí nobir nam no dóri baade zodi sallallahu alaihi wasallam ze no hoó, ibáttun aró bohíl manúic ar honikka nái. Rosul ekbar ekkán meérabor círir mazé uiththé, ekbar hoiyé amin, dusára togot uçíyore hoódde amin, tesára círir mazé uçíyore hoódde amin. Éçe ek círir mazé ki hoódde? Añí Rosulor nam dóri baade sallallahu alaihi wasallam ze bekti no hoó, Jibril Amine hoódde manúic íba dóngco ói zogói, hálak ói zogói. Rosule hoódde, "Amin. Ó Allah, manúic íba hálak ói zogói." Rosule, Jibril Amine dua goijjé dé óile, Rosule zodi amin hoóiyore zodi dua goijjé dé óile, dua yían ferok óni asé né báiyain? Na mater? Dua yían ferok óni asé né? Nái. Etolla Rosulor muhábbot. Añára eçé mojlisor mazé aiccí dé, Rosulor muhábbot, Kuranor muhábbot loi aiccí dé báiyain. Allah pak subhanahu wa taala beci beci añáráre durud corif foribálla beggúnore toufik ata formok. Allahumma amin. Muhtaram hazirin, beca beci manúic ól házir óiye, beci kúci lager. Onora Kurane mojlisor kodor goijjó de yían. Zará báiyain tiyar mazé asó, onora ekka boi zogói na, mojlis cúndor laibo incállah. Zará duandaror mazé asó báiyain, Allar waste onora yó mojlisor mazé házir ói faille bála óibo báiyain. En ekkán zehi kismot, en ekkán kúc kismot, endilla ekkán kúc nosibi onorattú ar mouka no óibo báiyain. Aziya onorar hañsé Dhákattún hoto boro meheman aiccé, hoto boro hótib. Allah, Allah pak subhanahu wa taala beggúnor kodor goríbolla beggúnor toufik ata formok. Añí ehón onorar hañsé beci cómoi no loiyum. Olfo goríyore onorar hañsé ze fouwa háfes óiye, añárar Cófiulla Mazittún, íba añárar hefzohánattún fárek óiye, macállah, fouwa yadó asé, cúndor goríyore cóbina funáiye, ustad ókkolor modorosar dil kúci goijjé. Añára yó mazé así, toi añára yó Cófiulla báiye hoiyér ar onorar hañsé kessú cómoi loir, incállah, onorar dil thálla óhan, onorattú kúci lafán goríyore añárar bokta zibá Dhákattún boro mufassere Kuran aiccé, íbaye onoráre cánti gorí boyan goríbo. Ekká onorá zará tíyai asón, onorá ekká gorí onorá Kuranor ehteram goríyore onorá ekká boi zon goi. Zará aái no faro, onorá ekká duan dan asé asé céc goríyore báiyain ekká aái zogói. Kuranor mojlis, yián Allahwalar mojlis, yián Allahwalar sohbot, yiánor kodor goillé báiyain, manúic íba nekkar boni fare. Manúic íba ki boni fare báiyain? یک زمانه صحبت با اولیا، یک زمانه صحبت با اولیا، بهتر از 100 سال طاعت بی ریا. Olfo cómoi zodi nekkar ólor sohbot boi faijjé dé óile, cóta cóti bosór ebadot goróttun aró beci laf. Alhamdulillah. Onoráttu ekká gorí sual aibó. Ekká gorí 1 gónta wazot boiyóre 100 bosóror ebadottún aró bála keéngorí óibo? Aññí onoráre baiththár mazé ekkán juab di. Bout uggúa murubbi, eçé 70 bosóijja murubbi uggúa aiccé. Mojlisor mazé aiyóre eén ekkán mosala cíkké dé, íba yar age 70 bosór nomás foijjé dé, ín ekkán oddó no óiyo. Ya aziya mojlisor mazé aiyóre ekkán mosala cíkké dé, aziya lóti nomás san sóiyi gorí fori faribó dé, endilla ekkán mosala cíkké. Toh báiyain, íbaye 1 gónta boóiyoré 70 bosór nomás bekar ói giyé dé nomás. Muúmikká sóiyi gorí faredde 1 gónta suhubotor mazé aiyóre. Etolla Allar woli ókkole hoódde, ekká gorí cómoi zodi Allar woli ókkolor, nekkar ókkolor suhubotor mazé ektiyar gorí faille, manúic íba cóta cóti bosór ebadot goróttun aró bout beci afzol, alhamdulillah. Ó báiyain, onoráre ekkán wakiya hoilé kafi, baiththá goríyoré. Agor zobanar mazé hodún nekkar manúic accíl, ziínor nam Ashábe Kahaf. But fuza no goríyoré, razar muhálefi goríyoré, razar loi uldha óiyoré nizor decóttu dáiyoré, uggúa gañrar mazé fana loil. Hoçé fana loil dé? Uggúa gañrar mazé fana loil. Ó zalem baccáttun basibólla. Ítara bicí nekkar manúic accíl de, e agor zomanar wakiya ín Allaye Kuranor mazé boyan goijjé. Uggúa sura asé, Suratul Kahaf. Suraye Kahafor mazé Ashabe Kahafor, Ashabur Raqimor Allaye wakiyaré boyan goijjé. Wakiya yían hoón moksód noó. Baccár zulumottú basibólla, Allar ebadot goríbolla, garar mazé fana loillé re, ítarar fúañti uggúa kuñur giíl. Ítarar fúañti ki giíl de báiyain? Namater uá. Uggúa kuñur giíl. Hadisor mazé asé, Ashabe Kahafor fúañti, nekkar ólor fúañti kuñur giíl de íba. Íbaré uggúa insanor cokól banaiyóre Allaye íbaré behestor mazé dahól goríbo, alhamdulillah. Toh mufassirine keram ókkole yíanor wajá boyan gorédde, yíanor hékmot boyan gorédde, kuñur íba zogotor mazé Allah banaiyé de mokhlukator bútore zibár gaa yó nafak, gusto yó nafak, leccúa yó nafak, fura córil nafak, endilla uggúa nafak uggúa januar. Kessú din Allar woli ólor, Allar bonda ólor, nekkaror suhubot ektiyar goijjé de, ítarar suhubotor asóre, ítararé zeén Allaye jonnotor mazé Allaye zaga diyé, ítararé zeén jonnotor fáisala goijjé tarálla, ítarar suhubot ektiyar goijjé de kuñur íballa dó Allaye jonnotor fáisala goijjé, alhamdulillah. Báiyain, nekkar ólor suhubot ektiyar gorí zodi kuñur dó jonnotot zai fare dé óile báiyain, eçé waazor mazé hodún alem ulama ókkol aiccé, Dhahattún hoto boro kiyó no asé uggúa alem aiccé, endilla dindar manúic ólor suhubot ektiyar goillé añáráre yó Allah jonnot di fare no fare? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يجتمعون في بيت من بيوت الله إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده، إلى آخر الحديث. حتى نادى مناد من السماء: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Rosule formar, illa Kuranor tozkara goré de mojlis inor mazé zará aiyé, adobor de ehtaramor sáte Kuranor hotáre fune, sairó dhákttu firistaye berai dóre, Allar rahámot nazil ó, sokina nazil ó, zaite zaite hoódde asmanottú uggúa firistaye dhak mare, mojlis céc ó fán adobor sáte boiccé de ítarar sombonde Allah pak subhanahu wa taala uggúa firistar maiddome dhak maraba. قوموا مغفورا لكم, ó bonda ókkol, mojlisor mazé házir óiye de bonda ókkol. Ó mojlisor mazé házir óiye de manúic ól, قوموا مغفورا لكم, tuáñra górot zogói, tuáñrar somosto gunáre maf gorí félaiyi, alhamdulillah. قد بدلت سيئاتكم حسنات, tuáñrar zedún burai asé, ín beggúnore añí neki loi, sóab loi bodol diyí, alhamdulillah. Báiyain, endilla mojlisor mazé ailé laf beci né náki hom? Etolla nekkar ólor suhbot ektiyar goríbolla, endilla Kurani mojlisor mazé aibolla nitti cesta goríba. Allar bonda óle arzu goittó, أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا. Uggúa Allar buzurgói hoódde, hoódde aññí nekkar ólore muhábbot gorí, kiyá hoói faróne, Allaye keéne ítarar nekkarittú añáre keéne nekkar bana. Oto